Tēnā koutou e te whānau, te reo ā-tinana me ngā kaupeka o te tau. Kaupeka, marama, rite tonu. Ko ēnei ngā kaupeka o te tau. 12 ngā kaupeka o te tau. Arā, Pipiri, Hōngongoi, Hereturi Kōkā, Mahuru, Whiringa ā-nuku, Whiringa ā-rangi, Hakihea, Kohitātea, Huetanguru, Poutū-te-rangi, Paengawhāwhā, Haratua. Ko Pipiri te kaupeka tuatahi o te tau Māori. Ko Haratua te whakamutunga. Anei ngā mahi ā-ringa. Pipiri, hōngongoi, here, turi, kōkā. Mahuru, whiringa ā-nuku, whiringa ā-rangi. Hakihea. Kohi tātea. Huetanguru. Poutū-te-rangi. Paengawhāwhā. Haratua. Ko ēnei ngā wāhanga o te tau. E whā ngā wāhanga o te tau. Arā, hōtoke, kōanga, raumati, ngahuru. Anei ngā mahi ā-ringa, hōtoke, kōanga, raumati, ngahuru. Nō reira e te whānau, anei tētahi o ngā whakamārama mō ngā marama i taka ki a tātou te iwi Māori, ao i te pō, haumi e, hui e, tāiki e.